Molweni, khanisondele nto zakuthi, sondelani. Right. kukhona lo mcimbi ekubonakala uba kuyathethwa kakhulu ngawo kaThamara. Ndiyafuna into yokuba sike silungise abantu abalapha ku-TikTok nabacinga intoba xa kusenziwa i-content acinge umuntu into yokuba i-content ezabe isenziwa izovuna yena. Ayihambi kanjalo. Nayiphi i-content eyenziwa ku-TikTok izawuhamba ihambe ikuhlaba umxhelo xa ize ngakuwe. Mamela ke, uThamara okokuqala kwi-content yakhe akabizanga mntu. Angalibizi igama lomntu uThamara. Wenze i-content engenagama lamntu. Right, ngicela simamele ke ngoku. Uba ngaba bendingumuntu okwazi ukuthuka njengoba nisenza apha ku-TikTok, bendawunithuka namhlanje ndithi izinja ezinomona. Bendawutsho uba bendikwazi ukuthuka. Into nayo andikwazi ukuthuka. Alright, mamela ke. Usiya Myeza owenze into yokuba kube khona abantu abaxhasa uThamara, akabizanga gama lamntu omaka contribute. Usiya Myeza akangalibiza igama lomntu, akabizanga gender ekumele icontribute kuThamara. Nangoku kungenzeka into yoba zikhona ii-females ezicontributileyo ngokwesimemezelo ebesikhona. And ndifuna ukulungisa abantu abathethayo apha ku-TikTok abaqalile ngoku njengoba sithetha abenza i-content ezingomyeza. Umuntu busy wenza i-content engomyeza. Xa usenza i-content engomyeza awuyicingi na intoba izamhlaba umuntu ubungamelanga intoba mawenze i-content ngegama lomntu. Seku-TikTok apha. Now xa uzokwenza i-content ngegama lomntu ufuna abanye abantu lo muntu bamhlasele ngoluphi uhlobo okanye bamjonge ngoluphi uhlobo xa usenza i-content ngomntu. Bafethu, akasiyekeni ukuthatha izinto ngohlobo sizithatha ngalo. Yes, uTikTok siyazidinga i-likes, siyazidinga i-followers, but ekugqibeleni inyaniso yethi awunoze wenze i-content ngomntu. Ungamention umuntu kuloo nto ubuyithetha, but ungenzi i-content ngomntu kuba wena ufuna i-likes, kuba wena ufuna i-followers. You must think. Now abanye abantu babone i-advantage yokuba njengoba uThamara enze i-content yakhe, mna mandenze i-content ngoThamara ukwenzela into yoba ngoba abantu ba-divided, abantu bohlukene phakathi, so ndizokwazi ukuthola i-likes, ndizokwazi ukuthini. Bonke abo bantu sibabonile abenza i-content ngoThamara because bembona uThamara into yoba izinga lakhe liphezulu. So bafethu, masithetheni inyani, yekani ukungafuna ukusebenzisa indlebe apha ku-TikTok. Yekani ukungafuna ukufunda ku-TikTok. Hlukanani nezo zinto zokulwa nabantu. Now abantu babhizi kuliwa nomyeza, umyeza, fete umyeza, wathi umyeza, isingesi sikamyeza. Uyayibona laa nto? Kukumdilika umuntu and at the same time kukungabi nayo inhlonipho ngegama lomuntu engakwenzanga nto. There is nothing 0 cent onayo oyicontributile ngokungenelela ukamyeza, but ngoku umyeza uzomeneka ku-TikTok. Guys, asifundeni bantakwethu, otherwise if asifuna ukufunda, asifuni nokumazi uTikTok ubusebenza kanjani, sizaba nengxaki always, sizaba ngena ezingxakini always. Umyeza ayikho into ayenzile. Siyabulela mfoka Myeza ngokuba
ume futhi ungaceli ungathi ubucela bani ucela mna ndizocontributor usuke nje umemezele abantu bazithandele bayo contribute entweni kaTamara and akukho umuntu obanjwe esixhanteni into yoba makahamba ayo contributor wonke umuntu oye waw contributor into yokuba uzithandele uve kuye enhliziyweni ezithandela. Now sekunabantu ababhizi abenza content ngoTamara, kunabantu ababhizi abenza content ngomyeza. For what reason? For what reason uqhubeke nje usenza content ngegama lomuntu ufuna kube nabantu abazofika bamhlasele udicelela isidima sakhe phansi? Ngoba kaloku wena into yaziyo ufuna into ba mawufumane i-likes mawufumane i-followers apha ku TikTok. Why? No guys, izinto esizenzayo andikhathali noba yeyiphi gender both masihlukaneni nokwenza izinto ngohlobo izinto esizenza ngalo, and we must respect abanye abantu. We must respect isidima sabanye abantu. I-content uthi uzoba busy emveni koko ngoba naku uMax Makhanya wenzoku uyokwenza i-content ngoMax Makhanya because of ufuna i-likes ufuna ama-followers. We must stop. Asingayenzi nje lonto abantakwethu siyamyeza kenzanga nto. And okwesibini kudala sabeva abantu bethetha ilwimi abazithandayo apha ku TikTok, thetha isingesi umuntu, thetha isisuthu umuntu, athethe isivenda umuntu, athethe isixhosa umuntu. So mayingathi into yolwimi kuba umyeza esuke wathetha isingesi abethelwe isingesi sakhe asithethile uzithandela umyeza ngokuthetha isingesi sakhe. So wena don't invite abantu bazolwa izinto zakho okanye wena ufuna into ba uzoba ne-followers because of ulwa nomyeza. No, asihlukeni nje guys. Izolo bendiku live kaTamara no Black apho ndibone khona inote ibibhale phezulu ku live usithi u live kaTamara ingu-47, a popular live in the world, 47, number 47. So bafuna nabo bantu xa kanti mhlawumbi izinto ezithethwa phaya kuTamara zirongo, bafuna nabo bantu kuTamara aba bendibabona beyi-5000 izolo ebusuku in the midnight bebekhona abantu bepha ko-5000. So masingalahlekisini abantu sizwe saseMzantsi Afrika, masenzeni izinto ngendlela right. You can't do i-content ngegama lomuntu. You can't do i-content ngegama lomuntu ngoba bakhona abantu abazofika bengenguwe bafike bamhlasele bafike bamthuke because of uvule i-platform ngegama lomuntu. I think we need to learn. We need to learn guys, otherwise uba ngaba sizokwenza lento bakhona bazojika esicourt. Believe me, bakhona bazojika esicourt because of you don't understand indlela uTikTok esemsebenzisa ngawo. Instead ukhangela abantu abazokulwisa ngento engekhoyo balwise wena kwizimpi zakho. Thank you. Ndiyabulela ngexesha lenu.